Иштта велар, тхуьнца иштта велча, кхуза иштта велча. Суна беза ца хета, шуна иштта делчахьана, шун дегӀ хилчахьана, хьаьнгахула хилча, сайгахула ца хилар. Хьехам бан хууш велахь, деш стаг велахь, цо хьехам бийр бу шуна. ЛадугӀур ду вай. Хьехам бан бакъо йолчун, хьо деш стаг велахь, хьехам бе, хьо вацахь, ларло. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خير من اصطفى، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Шун ваша Фатхьи ву со. Бух Зандакъар бу. Тхан ден да кхузара дӀавахар ву, тхан да жима кӀант хилла кхузара дӀавоьдучу хенахь. 100 шо хиллал бен зама яьлла яц вайна юкъара. Тахана сайн мохк безаш, сайн халкъ дезаш, цӀа вирзина ву со. Кхузара дӀавоьдуш, хьажий цӀа воьдуш, Иорданехула хьажий цӀа велира тӀехволуш, чӀогӀа хаза хета тхуна, чӀогӀа деза а ло тхуна. Кхузахь бусалба дин хиларалла боккха а тхуна бац. Бусалба дин кхузара дӀадалан кхоьруш, дӀабахана бу тхан дай кхузара. АлхьамдулиллахӀ, кхузахь бусалба дин ду, бусалба нах бу, шариӀат тӀегӀерташ бу, кхечу Ӏарбийн махкачул а алсам Деле везаш, Делан шарӀ дезаш нах карий суна. Иза Делан къахетам бу и. ХӀинца аша ладугӀу ваьхьа ховшахь, хаза ладогӀур ду вай, шу иштта ира а хӀиттина, бакъо яц аша къамел дан. Хаза ваьхьа ховший, паргӀат хила. Аса къамел деш, нагахь санна со галваьлчи, со ваьллачул тӀаьхьа хӀара-хӀара гал дара аьлла, алхьамдулиллахӀ, деш нах бу вайна юккъехь. ХӀокху тӀехь галвели хӀара. Аса нийсо тӀеоьцур ю, вай массара нийсо тӀеэца еза. Тахана вай ялсамане яккхарчаш ма ду вай. Тахана вай хӀара цхьаъ шен бен яккхалур яц, ялсамане ша бен бакъонна тӀехь вац бохуш хилчи, 100 эзар бакъо ма хуьлу, бакъо цхьаъ бен ма яц. Цундела бакъонна тӀаьхьахӀотта деза дай. Миччахьара яьлчи а, бакъонна тӀаьхьахӀотта деза вай. ХӀара бакъо Ӏарб-махкара Мухьаммад-пайхамар, Делан салам хилларг, схьаеана яц вайна хӀара бакъо. ТӀаьхьа ма хӀиттина вай, вай тайпанах ма вац и. Дала ваийтина пайхамар ма ву и. Иза бакъонна тӀаьхьахӀотта деза вай. Хьажал, Дала ялсамане кхоьллинчу заманахь, ялсамане, жоьжахате кхоьллинчу заманахь, ялсамане хьажа дахийтина малик. Хьажал ша хӀун кхоьллина ялсамане чохь аьлла. ТӀаккха и ялсамане гичи, муха хийти хьуна аьлла хаьттина цо малике. Аьлла, хьан вазаллора и гайнарг кӀедчу ца гӀуш Ӏийр ма вац, и йоьцуш хезнарг кӀедчу ца гӀуш Ӏийр ма вац аьлла. ТӀаккха жоьжахатина иштта аьлла, и жоьжахат гайчи, муха хийти хьуна жоьжахат аьлча, хьан вазаллора и йоьцуш хезнарг цу чу гӀур ма вац аьлла. ТӀаккха тӀе боьда некъаш гайтина Дала цу эцу маликана. Ялсаман боьда некъ, жоьжахати боьда некъ. Ялсаман некъ хала хилла, къахьега дезаш хилла. Жоьжахати некъ паргӀат дӀаваха дезаш хилла. ТӀаккха и хала некъ гайчи, муха хийти хьуна ялсаман некъ аьлла хаьттичи, аьлла боху малико: хьан вазаллора эцчу цхьа а ца вахана ма кхоьру ша аьлла. Жоьжахати некъ гайчи, аьлла боху малико: хьан вазаллора цхьа а жоьжахатех кӀелхьара ца валана ма кхоьру ша аьлла. Хьажал, ялсамане яккха вай Дела цхьаъ ван веза. Иза Дала бохург дан деза вай. И Дала бохург бен дан ца деза вай. قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. Алалаш ла илаха иллаллах, декъала хир дара шу, олуш хилла Мухьаммад-пайхамар Маккахь, Делан салам хилла цунна. И цхьа дош бен дацара и, цхьа а Дела вац, АллахӀ воцург. Хала ма дац и ала. Хала ду и цо бохург дан. Цхьа а Дела вац, АллахӀ воцург. Вай олу и, дийнахь бӀозза, эзарза олу вай и. Лелош дуй те вай и? И ла илаха иллаллахӀ бакъонаш ма ю. И даг чохь Дела цхьаъ веш хила ма деза вай. Багахь и олуш хила ма деза. Меженаш тӀехь гучудолуш хила ма деза вайна. Тахана багахь-м олу вай. Дагахь дуй те вайна? Меженаш тӀехь гучудолург и ла илаха иллаллахӀ дуй те вайна? Эс тӀехь къамел дийр ду вай. Хьовсал, хӀара нохчийн гӀиллакхаш, вайнехан гӀиллакхаш бусалба динций цхьаьна доьзна ду. Вай варе дашкара дуьйна хӀара хаза гӀиллакхаш схьадогӀуш ду вайна. Оцу тӀаьхьарчу заманахь талхийна вай хӀорш. И телхина гӀиллакх вай ворхӀе дегара схьадеана моьтту вайна, тӀаккха и ворхӀе да бехке во вай, хӀара вай ворхӀе дегара схьадеана ду алий. ХӀан-хӀа, хӀара нийса ду, хӀара ворхӀе дегара схьадеана ду. Вай тахана мел лелош дерг а ворхӀе дегара схьадеана делахь, ма къа ду церан! Ма къа ду церан! Вайна эхь ца хета царна и бехкаш бехк. Эхь ца хета вайна. Оццул эхь дайна ду вай. Вай зударшца лелор, дегӀан тӀе чӀуд йоккху бохуш и леларш, бехко стаг вер, некъ хадор, берашна закон дӀа а тохий, кхин законаш лелор, цара лелийна бохуш, уьш бехке яйта бакъо юй шун? Вайна эхь ца хета уьш бехке бар. Цара шайна тӀе догӀург динера, хӀокху махкахь Ӏилма хилла ду. Тхан ден-да дӀавоьдуш заманахь ши варг йоьттина жайнаш дӀадаьхьна, хӀинца тӀаьххьара тхоьгахь дерш. ХӀара Ӏилман меттиг ю хӀара, Ӏилман бух хилла кхузахь. Сталина 30 эзар Ӏелам стаг дӀаваьккхина кху чуьра. Ӏелам, молла, къеда, юьртда, ша дегӀ хаза дерг и 30 эзар кхачам бан гӀерташ, приказ 10 эзар хилла. И хилла 37, 39, 38 шар, эцу шарна юкъахь. Цул тӀаьхьа дуккха а Ӏовжа боху бена вайна тӀе. Цул тӀаьхьа гучудаьлла ду вайна юккъехь и харц долу хӀуманаш. Тахана вай вовшийн оьзданг ду, дика ду, гӀиллакх ду бохуш вовшийн хестийча хазахета вайна. Нийса доцург хӀуманиг хьахийчи, и хьанех, хӀуьнех дерг ву, керла дин юкъадоккхуш ву, хӀердиш ву, варе дас ма де бахнарг де бохуш ву аьле, цуьнан коша доьлху вай. Хьажал, дукха дахарш. ХӀара бусалба дин-м цӀендан дезаш дай вай. Хьажал, вай лелош дерг тахана. Эцу гӀазкхашна хьовса, схьадуьйла бусалба а хиле, тхо санна хила ала, гайта хӀун дара вай? Схьагайтал суна. Оха санна зударий идбе эр дарий аш? Оха санна къаркъа мелаш? Тхо санна декъалойш? Тхо санна вовшашка зудаз вовшийн дикал волле ца хьовсуш хилуш? Оха санна масийтта Дела лацуш бохуш, иштта оьрсашка дӀакхойкхор дарий вай хӀара дин? Мичахь ву вай цхьа Дела? АллахӀ бен воцург мичахь ву вай? АллахӀал хьалха, АллахӀ законна хьалха хӀунда тоьтту вай? Хьажал! Вай варе даш, зуда ялочохь къаркъанаш мийна! Эхь дацара вайн церан кочех варе дегара схьадогӀуш ду бохуш. Аш муьйлуьйтий? Хуьлий? Дан хӀунда ца до аш? Хьан чохь хилла, хьан лулахь хилла, зуда ялочохь къаркъанаш муьйлий? ХӀунда муьйлуьйту аш? Ца го шуна и? Кегий нах бу бохуш, шу баккхийнаш хӀунда ца хуьлу цигахь? Шух эхь хетта а озалур бан бара уьш. Иза ла илаха иллаллахӀ хьакъ ма ду дӀадала дезаш. Со бусалба ву бахча хьан чекхдолий? Оцу уьйтӀахь Дала церан хаш тоьхна, и латта буха яхийтча, тӀаккха а везан Дела, слава деш вара бохур дара-кх ахь, хьайн лулахь къаркъа муьйлуш долуш, ле духкуш долуш. Уммул хабаис аьлла дац цунна, сий доцу хӀуманан нана аьлла. ХӀунда ду хӀокху юьртахь, хӀокху махкахь хӀунда ду? Хилла ца Ӏаш доккхуш хӀунда ду? Заводаш хӀунда ю цуьнан? Мичахь ду и ла илаха иллаллахӀ? Шу хӀокхахь къийса дежахьана, цох ког бан хӀотталахьара, Ӏуттар бац ког-м, цунна новкъарло хир яц. И дара вай хьалха даккха дезаш дерг. Мараш Ӏаддитарий гуш дац. Гуш дац цунах мел йолу харцо. Зударий хьийзабайта цо. Вай экономи талхо цо. Стаг хьекъалх ваккха. Кхин хӀумма дацахь, и шен зуда мосазза юьту цо. И хьалкхуьй бераш хьанал дуй те тӀаккха? ХӀара буьйсанна юьту хир ю цо зуда. Хьо иштта вуьшта ю бохуш. Вех ма вуй. Мичахь ду и ла илаха иллаллахӀ? Шаьш хесто лаьий шуна? Ас шу хестор дац, цундела шуна со везар а вац. Бакъ ду, хаза гӀиллакхаш вай долуш ду. Хазнаш хиларш ма, уьш хестадеш Ӏийчахьана ма ца довла вай. Вай Далла дуьхьал даха ма деза. Харц дерш дӀадаха деза вай. Дала боху: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Дала цхьана къам тӀехь долу хьал хуьйцур дац, эцу къамо шен дагахь долу хӀума, хӀара адамо шен дагахь долу хӀума хийца ца хийца. Кийраш цӀена бац вай. Кийраш цӀена бац. Вовшашца Ӏоттаделла, хьагӀ йолуш. Мичахь ду те элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехам: «المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا». Иман диллина стаг иман диллина стаганна гӀишло санна, вовшийн схьалоцуш, и кибарчиг вовшийн схьа муха лоцу? Далла дуьхьал дӀахӀоьттича, улло берш хӀотта яла ца лаьа шуна. Оццул декъаделла хилла Далла дуьхьал муха хӀуьттур ду вай? Муха хӀуьтту вай Далла дуьхьал? Мичахь ду и ла илаха иллаллахӀ? Вай мила Ӏехо гӀерта? Ойла ейша, дагаш ша хьовсуш. Иза босташ тӀом бан атта дай. О кийрахь долу шайтӀан хӀун дан деза вай? ХӀун дан деза вай цунна? И Ӏалашнаш кхаба деза вай, дӀадаккха йиш яц вай. ЦӀандала ха яц вай хӀинца. ХӀинца мукъана а ойла ян ца мега вай. Хьажал, бехке волу стаг вуй вай. Цхьа а харцо яьлла вацахь, чӀир йо алий стаг вуй вай, бакъ дуй? И мел къа ду хаий шуна? Хаам дезара, шуьга хаийта дезара. И لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل امرئ مسلم. لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل امرئ مسلم. Суна чӀогӀа хала хета кегийчу хӀуманаш тӀехь къийсам хилар, дог Ӏийжо сан. Даккхий хӀуманаш шуна, иза даккхилли хьарам шуна ца гар, цунах цецволу со. ХӀара дуьне дӀадалар атта ду Далла гергахь, бусалба стаг верал аьлла, бехк боцуш. Бехк боцуш бусалба стаг веларал, верал Далла гергахь хӀара дуьне дӀадалар атта ду аьлла. Вай мел атта вуй? Мел атта вуй куьг бехке лоцург? Ала! Ала, массеран ду шу! Кхана и ла илаха иллаллахӀ аьлла, аса элира аьлла, тешар дай шуьга кхана эшне. И дагаш ду дош. Бехк боцу стаг вийча, оццул къахеташ. Халидан мухалладан хиа бохуш. Ӏалам чуьра Ӏемина вац бохуш. Иза чӀогӀа чӀагӀдина. Вай мел атта ву. ЧӀир яккха цара. Йом дос дуй? Эстахь вай вовшийн хесто дезий? Эстахьа хӀинца шун ма ца деза вай? И кийра дӀа ма ца, дӀадала ца туьги? Со харц вича атта ду шуна. И харц ву, и гӀарц, и гӀалат ву, и оьшуш вац, аьлла, и дӀаваьлча, со дӀавахча дӀавоьду. Амма вай лийр долуш шуна ду. Вай лийр долуш ду шуна. Иза Далла дуьхьал, хӀара кийрахь дерг, и къайло, иза къайло, къайло хаш волу АллахӀ, и цхьаъ бен вац. Цуьнах девр дац шуна вай. Цхьа Ӏадат ду тхан аьлла, шарӀо бохучул хьалха доккху. Хьан Ӏадат ахь шарӀал хьалха даьхчи, и бохург хӀун ду хьуна, Далла дика ца хиъна, тхан Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалха доккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. И Ӏадат вай Дела хуьлу цунах. И Делаца накъост лацар ду. Дала лардойла вай цунах. Хьажал, Дала уггар даздина деана долу амар Ша цхьаъ вар ду. Шен закон цхьаъ дар. Дала уггар ма де аьлла, уггар къинехь лацарг шеца накъост лацар ду. Вай ма атта лоций. И тхан Ӏадатехь иштта ду аьлла. ШарӀехь мегаш ма дац, тхан Ӏадатехь иштта ду. Делахь и Ӏадат Дела ву-кх тӀаккха. ХӀунда эцо бохург, Дала бохург ма ца до вай, Ӏадато бохург. Дела лоцу вай, эцу минотехь дола лоцу вай. Ширк олу цунах, Далла ца дезаш хӀума дуй. Хьалха санна иштта тӀулг билле, цуьнах сурт дой. Эцунна вахьта яӀар дац и? Эццул память адам яра. ХӀара ма ву Дела тӀаккха. Хьан Ӏадат ду бохуш, ахь Далла бохучул хьалха дац. И ма ву Дела. ТӀаккха айхьа Дела цхьаъ ву бохур ду-кх ахь. Далла-м хаьа хьуна. Вай кийрахь дерг Далла хаьа. Вайна АллахӀ Ӏехалур вац шуна. ВаллахӀи-биллахӀи, вай вовшийн гуттар а Ӏехор ма ду. И дегнаш чохь дерг Далла бен ца хаьа шуна. Хьажал. Шега цхьа хӀума ала дара. ХӀокху нехан цхьа стаг веш сагӀи баха безаш бохуш, жима дастий хьайн къамел? Иштта, цхьа деш лазаш луш боху, чохь нах дуьйцу, хьан къамеле де чекхдаккха. Ша сихве галваш. Кегийраш, аша жима собар делаш де, жима собар делаш де. И цхьа хӀума дара. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Амин. Везан Дела, Дала вай вочунга ладугӀуш, диканиг схьалоцучех дойла вай. ТӀаккха нагахь санна аса олург нийса делахь, и лело деза вай, хийцадала деза. Гома делахь, ас аьлларг, шайтӀанера аьлларг вай дӀакхуссур ду, ладугӀур дац вай. Бакъ хилчи, нисдала деза вай. Хьажал, вай зударий муха лелаш бу. Вай зударий муха тӀеюьйхича мега вай. Уьш миччахьа бахча мега вай. Цара хӀуъа болх бича мега вай. Тоьар ма дара вайна цара и доьзал кхобуш, и цӀа Ӏалашйиш, и майра Ӏалашйиш, и цӀахь яа хӀума, и хӀусамцо Ӏалашйиш, тоьар ма дара и. Вай хӀун дойту цаьрга? Цаьрга догӀург, ца догӀург ма дойту вай цаьрга. Бакъ дуй и? Иштта бацош ма бу уьш. И Мухьаммад-пайхамар, Делан салам хуьлда, васет ма бина вай уьш. أوصيكم بالنساء خيرا. Васет до ша шуьга, зударшца дика хила хьажа. Хьажахь, вай къонахий зударшна тӀехь къонахий хуьлу, гӀийла хӀумаш ма ю уьш. Шуна ца дезалой, ца дезало, хӀунда болх шу чу бан беза. Цундела вац со везаш, со ца везарх хӀума дац, хӀума дац, галдаьлла хӀума дац. Болх боьрша стага бан ма беза. Мелла гӀуллакх, ницкъ болу гӀуллакх эца боьрша стага дан дезаш ду. ТӀаккха и вай ца до, и зуда, миска и зуда, и хьезо вай. Иза базаршкахь гур ду шуна. Керстанех Ӏедало хьо боьрша стаг цхьаъ ду бохуш, хьо заводе яха еза, хьо араяла еза, болх бан беза бохуш, цара-м иштта кхиийна ерш. ХӀара кегий тӀедогӀучу чкъурра хьо цӀахь саца еза бохуш, вай Ӏамо ма деза. И Ӏаморе терра вай цаьрга ала деза, хьажахь дукха яхар, хьайн тӀе гул йохахь, хьайн ламаз дехьа. Кхалеш ден са коча хьерчина ма ю ала деза ахьа. Кхана са коча хьерчина ма ю хьо, ас хӀун жоп лур ду хьуна? ТӀеюхахь хьан лехьа хьайн бехке меженаш. Хьайн майрачун бен га ца еза меженаш. Хьо лехьа. Кхана хӀун дийр ду ахь? ЦӀерх долу ма дац вай тӀаккха. Со бехке ма ву хьо санна. Церан ламазе, церан духаре вай ца хьовсча, цаьрга мила хьожур ву? Мила хьожур ву цаьрга? ДӀо гӀазкхий хьовсуьйтур бу вай цаьрга? Дола дан ма деза вай цаьрга. Ца догӀург ма рай. ДӀо гӀали тӀехь ремонт шиш. Цементций, гыбарчикций. Ахь буьйцу болхбеш каро хьуна зударий. Хьажахь, со дӀасалелла дуккха меттигаш хуьлу. Суна ца гина шуна. Ла шуна гур дац шуна. Автобус тӀехь зуда хьала а ватай, ворхӀ стаг вахь хууш. ХӀокху Нохчийчохь бен дац шуна. Хьажал, оццул къонахий ду-кх вай. Оццул Дала язйина йолу нана, дас кӀанте кхайкхича, эцу нане ладогӀа везаш волу и кӀант. ШолгӀа нана, кхоалгӀа нана тӀаккха вогӀуш волу да вай. И нана хьала а гӀаттаве вай вахь хууш. Эцу вай доьзалхочун нана, и вай доьзалхо ялсамане ваха йиш яц цунна и нана, шен къинтӀера ца яккха. Цхьа а болх бан куьг тоха хӀунда да йиш яц цунна? И шен нана муьтӀахь, нанна муьтӀахь вацахь. Оццул язйина йолу нана мел сий вахь доссийна вай цунна. Вай я зударш тӀехь хилар дац и къонах. Къонах стаг хӀара цхьанна ша хӀун дан деза хиъчи, и ю къонахалла. ТӀаккха и дӀакхехьар ду. Зуда, хӀара хьоьгахь там бац, хӀара ремонт ас йийр ю аьлла, боьрша стаг шен болх бича дай, мел сийлахь дара и. И ду и суннат. Хьажал, шуна чӀогӀа дика а хаьа. Вай хьалхалерчарна хьаьжкӀаш юккъехь асар дан а мегна шуна. Шуна и ца мега шуна. Зударий болх лора аша. Царна мегна и. Шуна ца мега. Шу къонахий ма ду, шу церан сов тӀех къонахий ма ду. Ца мега и шуна. Царна мегна и. Шуна хаьа, ас хӀун дуьйцу. Цундела вахь теӀа шу. Хьажал, вай хийцадала деза. И хийцам ма вайн ца хуьлий, Дала вайн тӀера таӀзар дӀадоккхур дац шуна. Ва Дала вайн тӀера бала а ойбур бац шуна. Кийрара деланаш дӀабаха беза. Цхьа а бахьана диц ца деза Делаца накъост лаца. Иза бахьанех Дела хуьлу атта. Моданах Дела хуьлу. Дала бохург ца юху, модано юху алий, боккхал а меженаш уьш а тӀе хӀума юху. ТӀаккха и мода Дела хуьлу. Иштта и Дела цхьаъ вар, и ла илаха иллаллах шуна тӀехь ган дезаш ду шуна, аша и багахь дийцарх ца тоьа шуна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тера ду. Дела реза ву шуна оццул ладогӀарна. ШариӀат ма бара хьехам бу шуна. Цхьа а гӀалат хӀума дац. ХӀара муфтис бакъо а елла, маьждигашка хьехам бан справка кара а елла, араваьккхина стаг ву хӀара. Кхо бинчу хьехамо цхьа а ара хӀума дац шуна. Дела реза ву.